Bibir pantai Mutalikin dikecup ombak. Sebuah sajak jalan setapak setelah terjadinya abrasi dan banjir di wilayah pantai Mutalikin. Bibir pantai Mutalikin dikecup ombak. Pantai adalah bibir yang dikecup ombak. Keras gelombang membentur hingga karang tercampak. Satu-satu dinding abrasi terkikis ombak. Di pasir putih pantai, pasangan remaja tertawa terbahak-bahak. Ombak dibuat tersinggung melaju jauh hingga lapak. Para nelayan pun menghindar melompat seperti katak. Pantai adalah bibir gadis yang dikecup sang kekasih. Disaksikan para nelayan yang diam tidak risih. Biarkan saja mereka memadu kasih. Jangan pernah salahkan siapapun ketika tahu cinta itu pedih. Lembut berteriak perlahan saat angin berhembus kencang. Desir gemuruh beralun, terjang butir pasir berkumpul, hantam susunan kokoh cadas karang, lumat lengketan liat tanah. Perlahan tapi pasti, setiap kali beraksi. Kadang lembut, kadang garang, mengikis tanpa pandang kokoh bebatuan, mencabut jalinan kuat akar rerimbunan yang bergandengan bersama menahan. Tapi tiada daya lulu tumbang merenggang. Inspirasi sore Jumat 16 April 2021 di bibir pantai Mutalikin. Sobat-sobatku, beginilah kondisi pantai Mutalikin di wilayah Kecamatan Melaka Tengah, Kabupaten Melaka, Provinsi Nusa Tenggara Timur, usai banjir bandang yang terjadi di Kabupaten Melaka. Semua fasilitas umum yang dibangun oleh Pemda Kabupaten Melaka rusak total. Hal ini membuat kemolekan Pantai Mutalikin yang dulunya indah dengan pesona alam menjadi rusak akibat banjir bandang Benenain yang terjadi beberapa minggu yang lalu, yang tampak di dalam video. Situasi dan kondisi sekarang keadaan pantai Mutalikin, salah satu pantai yang merupakan tempat pariwisata bagi masyarakat Kabupaten Melaka. Inilah keadaannya akibat abrasi dan juga banjir bandang. Teman-temanku semua, sobat-sobatku semua, dukung terus channel ini dengan cara subscribe, like, comment, and share. Terima kasih.